A barakoo le be a bala. A barakoo le be a bala. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. وصلى الله على النبي محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. An bee ka Ala tentu, ka Ala jayi, Ala la beteyaa kaŋ, aniŋ a la hinanteyaa kaŋ, aniŋ a la faasaroo kaŋ, aniŋ a la soonandiroo kaŋ, aniŋ neema dambaloolu kaŋ. A bo neemoolu be waramaa baa kono, karaŋo neemoo, aniŋ kalandiroo, aniŋ kawandoo, aniŋ fatuwa, aniŋ tafsiiroo. Wo koolaa n be Ala daani na kiisa aniŋ neema aniŋ baraka n na saabu ɲiimaa Annabi Muhammad, meŋ niŋ diina kendoo naata n ka diinoo kaloŋ kuu saba la: karaŋo, lamoyiroo, ɲininkaaroo. N be Ala daani na a niŋ a la dimbaa niŋ a la saayibe kendoolu ye, aniŋ a la sila kende taalaalu janniŋ alikiyaama luŋo teŋ. Wo koolaa n be Ala daani na fo Ala simmantaa be n loo kiilaa la siloo kaŋ, n baluu wo kaŋ, n faa wo kaŋ, fo a koolaa Ala si n kiisandi. N na mennu faata Ala si yamfa i ye, ka kafandiŋo ke, i dundi arijana. N na mennu bi naa Ala si i kandandi, kana fili, kana badali, kana fuu, kana tiɲaa. Siimaa koolaa Ala ye n deŋ arijanoo la, wala n diŋolu ti, aniŋ wolu diŋolu, aniŋ wolu koomoo fo faw, amiin. Wo koolaa ŋa continue n na walaa ti. Wo tumoo n be walaa daameŋ to, n be a kaŋ Islam Forum, Imam Bah Gaoussou Forum. Ka forumoo dunkewo bee kontoŋ, biriŋ i ye a sii a ka seedi Sancaba Sulejo, Gambia. Aniŋ Faa Diba Amerika, aniŋ lamoyilaa be daa wo daa, moo finti moo kodoo, kewo daa aniŋ musoo daa, dindiŋo daa aniŋ keebaa daa. Ka duwaa bee ɲaasoroo niŋ fansoroo niŋ fensoroo niŋ kunnadiyaa soroo, dinaa niŋ laakee. Wo koolaa ŋa continue n na walaa ti. Wo tumoo n be walaa daameŋ to, wo le n na walaa daa ti. Walaa daa 493. Karoo tili 6, August 2023, dimaasi luŋ. N be, wo tumoo, hani bii de, Alhaji Mustapha Silla Teba. Ahaa, a la siyaaree to. A ka meŋ ke a faamaa la, meŋ banta sanji 13 koomanto. Karoo tili 18, musu kotoo. A munta bii benta wo le fee, sanji 45, wuli kiŋ 400 kaŋ, sanji wuli kiŋ 445. Wo tumoo Alhaji Mustapha Silla Teba faŋo, aniŋ Silla Kundaa bee, i ye alu kontoŋ aniŋ siiɲoolu niŋ naalaalu, luntaŋ ɲimmaalu, mennu ye siyaaree maabee bii teŋ Teba. Aniŋ a dookuwolu niŋ a diŋolu bee, i ye alu kontoŋ duwaa ti ali. I la duwaa aniŋ n na duwaa saabantewo ma aniŋ furee toomaalu ma, ali maa kila mutaŋ jaaboo la. Wo koolaa n na walaa be walaa to, wo le mu Domoni Kuburaa le mu. A la mujalladu sabanjaŋo le mu. A la wo mujalladu sabanjaŋo, kitaabu kirayi duuru wala aradiina. Luwaasi bundaa be diyaŋ ka wo le, hani bii n be luwaasi le kono. Koridaa niŋ kenolu luwaasi a be wo le kono. Fi ilzami al muktari al kira. Wo bundaa fi ilzami al mutakari al kira. Fi ilzami al mutakari al kira. Luwaasi ɲininnaa ka a forose luwaasi la. Wo le luwaasoo laata a kaŋ waati ɲiŋ tombi. Ŋa n lamoyi ɲininkaaroo niŋ jaabiroo. Sahnunu ko, Ibn Kasim ko, Maliki ko, qultu ara'ayta al kira fi dur aw al kira al madmuna fi dawab wal ibil, hal yuntaqadu bi mawti ahadihima fi qawli Malik? Qala la. Qultu n ko, ara'ayta muŋ ne je, al kira luwaasoo, fi dur koridaalu luwaasoo, aw al kira walla luwaasoo al madmun meŋ keta karante feŋ ti, komeŋ fi dawab beeyaŋo to, i ye futoo karante le do. Ite be n bakaasoolu bondi la jee samba jee. I la beeyaŋo la, wo tuma beeyaŋ tiloo le be ke, walla i be a niŋ ɲoŋ komo, bii teŋ moto tiloo, plane tiloo, baakono kuluŋ, tereŋolu, sakaaroo, transportolu ka ke beŋ noo. Hal yuntaqadu, fo a be tiɲaa le baŋ, bi mawti ahadihima, i fuloo doo keŋo faa la, fi qawli Maliki la kumoo. Qala ko la, hani. Koridaatiyo fele a faata. Fo luwaasitiyo, saamee be bo la jee, hani, i ye a tambi la siifaa la. I be luwaasoo la i faata. Fo Wo be a saabu la luwaasoo be janjaŋ na aniŋ i ye moo taa, bakaasoo, ite le ɲiŋ samba la transport, haa. I faata wo, bakaasi tiyoo faata wo, aniŋ a te baayi la. قال يونس وقال ابن شهاب مثله. Ibn Shihab fanaŋ wo siifaa fo. قلت, a laata, i ye muŋ ne je ŋa meŋ fo? N ko a ye ko, إن أجرت, yoo, داري, niŋ ŋa n na koddaa joo, ŋa a luwaasi, من رجل, moo la, فظهرت منه دعارة وفسق وشرب الخمور، أيكون لي أن أخرجه من داري وأنقض الإجارة؟ قال: الإجارة بحالها لا تنتقض، ولكن السلطان يمنع من ذاك ويكف أذاه عن الجيران وعن رب الدار. Haa, luwaasilaalu be ɲoo la de. A ko, a laata muŋ ne je, إن أجرت داري, niŋ ŋa n na koridaa dii luwaasoo la, jooroo to. Comme n na luwaasoo duŋ, من رجل, moo la, فظهرت منه دعارة. Tooraroo naata bo a la kuwo to. Haa, i ye ɲinnu meŋ bula ntolu la jaŋ, niŋ i be siiriŋ, ɲaakoolu lem baŋ, niŋ jiiraanoolu lem baŋ, gaaniyoolu lem baŋ, niŋ kaŋ biŋ wolu ka wo sii la. Liberiyano, Freetown, ɲinnu ka ntolu toora jaŋ baake, ka moolu toora. Walla وفسق, wolu le naata ye ɲinnu faasikiyaa be i la kuwo to. Niŋ sunkutoolu lemu, jeenoolu, jaŋ ɲinnu ka kuu jamaa ke, bandiyolu lemu ɲinnu ti. وشرب الخمور, doloo faŋo, ɲinnu ka wo miŋ jaŋ. Dansilu. أيكون لي أن أخرجه, fo n si a bayi noo baŋ, من داري, n na koridaa kono, وأنقض الإجارة, ŋa luwaasoo janjaŋ? Ɲiŋ ne mu sariyaŋo la sariyaŋ kiiliyaa, kiiliyaa baa ti. Feŋ te meŋ kaŋ. Misaali, i niŋ moo ye luwaasoo, i ye a dambira, ali ye sanji fo, ali ye sanji 10 fo, ali ye kariyaata fo, ali ye karifaa fo, ali ye lookuŋ. Saayiŋ m maŋ a jikaloo be ɲaama. Bari n naata a moyi, walla n naata a je ko, n ye luwaasi duŋ. Haa, ɲiŋ ka kuu jamaa le ke. Wo to m be a bayi la luwaasi la n na suwo kono, muŋ ne, i ko niŋ sunkutoolu le ka naa jee. I ka doloo miŋ jee, ali ka dansi musikoloo, ali ka siiɲoolu toora le. Wo to luwaasi be jaŋ, aniŋ de luwaasi te janjaŋ. الإجارة، قال مالك ko الإجارة, luwaasi, Ibn Qasim ko, Malik ko, بحالها, a be tu la a ɲaama, لا تنتقض, wo te janjaŋ. Muŋ ne, ولكن السلطان يمنع, bari i bi taa police. Wo le be ɲiŋ luwaasi duŋo bali la, من ذلك, a la wo moo tooroo la. ويكف أذاه, a si a la tooroo muta, عن الجيران, a kana futa siiɲoolu ma. وعن رب الدار, a kana koridaa tiyo faŋo toora. I ye a loŋ doolu be jee niŋ i la luwaasilaa ka tara ɲoo kaŋ. Wo baŋ to, luwaasi koridaa be a fo i ye, bari niŋ doolu le be siiriŋ, i la karaŋ naanoo koridaalu le be jee, i be moolu le teema. Wo, a kana siiɲoolu toora, a kana koridaa tiyo toora. فإن رأى السلطان, niŋ mansa naata a je, أن يخرجه, ka a bondi, عنهم, wolu kono. أخرجه عنهم, mansa si a bondi. وأكرى له الدار, a si koridaa luwaasi a ye. فأما كراء رب الدار, bari koridaa tiyo la luwaasi, فهو عليه, wo be a kaŋ ne, لا ينتقض على حال, wo maŋ tiɲaa. Karaŋ. Karaŋ. A ka muŋ ne fo? I ye ɲiŋ meŋ, i niŋ a ye sanji 5 le fo. Sanji le fo waati. Wo maŋ sii i ye a la faasikiyaa loŋ. M be a bayi la n na koridaa kono le. Taraŋ-faŋ-buleyaa be keeriŋ. Ali te luwaa koto, ali te mooyaa koto, ali te diina koto. A ko hani de i te a bayi noo la. I ye a agreement noo la, n kaŋo le mu mooyaa ti. A samba police. Mansa si a fo a ye ko, janniŋ i la luwaasee waatoo be baŋ na, fo sanji 5, fo sanji 10, fo sanji 1 ne mu. I la ɲiŋ jikoolu te i bayi la wo la de. Bari i be wolu bula la. Niŋ mansa ye a je ko hani ɲiŋ fo a ye bo jaŋ. Saayiŋ mansa be i bondi la jaŋ ne. Bari tombi ɲiŋ ye sanji 5 bee joo koridaa tiyo to. Saayiŋ wo to koridaa tiyo sanji 5 kodoo ŋa a dii i la, i ye m bayi la koridaa, a bee murundi n kaŋ, aniŋ ko wo taata buŋ doolu loo wo la. Saayiŋ muŋ ne, janniŋ sanji 5, a be i niŋ mansa le teema, wo meŋ ye i bondi koridaa to. Saayiŋ mansa bi naa luwaasilaa doo le dundi la ɲiŋ koridaa kono, ite bota daameŋ to. Tombi i ka a joo kemoo meŋ na, i ye 100 laa a kaŋ, mansa duŋ buka soŋ boyi la tombi. Niŋ i meeta a si 110 laa a kaŋ, 120. Saayiŋ ite la kemoo kari wo kari i ka wo sayi i ma. Bari luwaasee doo be tu la a ɲaama, agreement. Allahu akbar. Allahu akbar. Koltonko. Wa haza qawlu Maliki, Maliki le ɲiŋ fo, qala ko haza ra'yi, nte laajoo ɲaama. Wal qassaruna, baydalaalu, fo karalaalu, fo cuubulaalu. Iza ittakhadhu fi durihim, niŋ i ye a muta i la koddaa kono, ma la yanbaghi, meŋ maŋ ɲaŋ. Min shurbin, lukumu yara faŋo, i la atelier tiyolu meŋ ka kararoo ke, i ka duroo miŋ i la luwaasi koddaa to, atelier to. Wa ittikhadhihim fiha al-khanazir, aniŋ sewolu faŋo ka tara i bulu jee. Mana'ahum sultan, mansa si i komandi, si i condemn wo la. Wala tuntaqadu al-ijara, wo te a saabu i ye bayi luwaasi la. Qala ko na'am, haa. Wolu fanaŋ te bayi la de. Ali bi taa police le. Mansa ye i fatandi wo la. I ye a loŋ, moolu maŋ mansa loŋ, mansa maŋ moolu loŋ, moolu maŋ, karambaliyaa maŋ bete, aca. Ali ŋa karaŋ. Doolu ka police taalu muta baadiyaa kuntoo le ti, kuyaa, aniŋ i maŋ lafi ali ye ɲoo tooɲee, i maŋ lafi ali ye kele. I maŋ lafi ali ye taa siiriŋ ɲoo kaŋ, wo ye a tinna mansakundaalu sodota ko organisation. Luwaa bukoo, ɲiŋ ne sariyaŋo la luwaa bukoo ti. Ali ka sariyaŋo meŋ tooɲee, ali ka a ke moo faa la niŋ kee sibandiŋo le. Al insanu aduwwun lima yajhalun, moo maŋ meŋ loŋ a ka ke wo jawoo le ti, sariyaŋo la luwaa landiɲaa fele, luwaa silaalu teema. Taa police. Ɲiŋ bayi atelier to, ɲiŋ laa atelier to. Kara daa. Ɲiŋ musoo ka jeenoo ke jee. I ka doloo miŋ jee taa i sewoo. Wo mbando i ka sewolu domo jee. N na fonkoo to, n na luwaasee. N be i bayi la, kana, i te i bayi la. Taa police ye i fatandi. Niŋ wonte police, mansa ye i bondi jee, doolu se i je. Koltonko, a la ite muŋ na jee. Law anna qassaran, niŋ a tara ko baydalaalu. Wa haddadan, aniŋ numoolu, niŋ tunkannaalu, atal ibi wo le mu ɲiŋ o sooboo ti, ɲiŋ weldinnaalu bee numu. Iqtada hanutan, i fuloo luwaasee ke bitikoo la, fima baynahuma, i dental. Wa lam yaqa kira'uhuma, i fuloo la luwaasee maŋ ke, ala ɲiŋ na, anna la haza muqaddamul hanut min muakhkhari. Saayiŋ bitikoo fele. A ɲaatiloŋo la, ite le be tara jee, koomantee te tara jee. A to ɲiŋ moo fuloo ɲiŋ meŋ neme kewo maŋ ke. Wa sahibu kazaka, buntiyo fanaŋ be teŋ, lam yaqa lahu mawdi'u min al hanut. Wo fanaŋ, komeŋ ko atolu ko m be deŋ na le, m bee la mankasiinoo luwaasee la. Mankasiinoo duŋ, ruumu ruumu le be a la. Saayiŋ, wolu la santo niŋ duuma le be a la. Bari i maŋ a fo ko karalaalu be tara santo le, tunkannaalu be tara duuma, wolu la ɲaato, wolu la kooma. Fi uqdil kira, wo duŋ be agreement ke waatoo, ŋa jaŋ luwaasi karalaa niŋ tunkannaalu le ma, walla weldinnaalu aniŋ karalaalu, teeloolu. Bari i maŋ a fo jaŋ taa mu jaŋ taa. Baa fiilaa jaŋ, baa koyilaa jaŋ, baa buŋ loolu bee le, ite baa buŋ la loolu, fi uqdatil kira. Wastajara fima baynahuma, saayiŋ, nte be loo la jaŋ, nte be loo la jaŋ. N be taa santo, n be taa duuma. Nte be taa ɲaato, nte be taa kooma. Dammaalu maŋ naa be wo le to. Fa qala haza, ɲiŋ doo ko ana akunu fi muqaddamil hanut, ɲiŋ doo ko bitikoo ɲaatiloŋ, nte be taa wo la. Nte karalaa, ite weldinnaa, ite taa kooma. Wa qala haza, weldinnaa ko bal ana, nte be taa ɲaato, ite taa. Qala al kira'u lahuma lazim. Luwaasee de, wo be ke la de, ali la ɲoo sabatoo baa. Wa yaqsimanil hanuta fima baynahuma. Saayiŋ i si naa bitikoo tara i teema. Fa in kana la yahmilu al qisma, niŋ a te tara noo. Fa ala min ra'yi an yukra alayha. Fa ala min ra'yi an yukra alayha. Saayiŋ i si a luwaasi a ma, li anna nafsan, qala ko la darara wala dirara. Wa haza min ad-darar. Kiilaa ko ali kana ɲoo tooro, ɲoo tooroo naa la. Qad lazimahuma al hanut, itolu le taa mu bitikoo ti. Bari saayiŋ i si itolu bee balaa le, i ye a dii doolu la. Niŋ itolu ye luwaasi kodoo dii buntiyo la, i ka luwaasi kodoo murundi itolu kaŋ. Koltonko, kazaka rajulani, moo fula be teŋ ne, yaktariyani al bayta, mennu ye buŋo luwaasi, yaskunanihi fima baynahuma, i fuloo ka sabati jee. Qala ko na'am, taa. Niŋ denta buŋ luwaasi, bari saayiŋ, nte be taa buŋo teema, nte be taa, wolu fanaŋ waati. Niŋ i te ɲoo moyi la doroŋ, i be a taa la i bee bulu le, i ye a doolu dundi jee. Bari ɲoo toorabaliyaa kaŋ. Yoo, mais ali bee be luwaasee duŋ. Wa niŋ ko, na moo bee le ɲaŋ na karaŋ na. Ali ye luwaa jiibee. I maŋ niŋ luwaasilaa katu ɲoo la. I maŋ naa tara luwaa to. I maŋ na, karambaloo, i ka kuu doo kiiti suwo kono, i taata luwaa to, ite si a meŋ, wo le mu, ite wo ke la, ite wo fo la. Mbi kana i faŋ ke ko luwaa maŋ tiliŋ, i ka laa fentiyo la, i ka laa moolu le kaŋ. Ate ko, muŋ na i ka kuu doo, mbi ite kaŋ diyaamoo niŋ luwaa, kiiti diyaamoo buka kiliŋ. Hani i ye futa. I faŋo ka balaŋ kuu doo la. Ala maŋ ŋa soŋ karaŋo la. Ali be sabari, Ala maŋ ŋa karaŋ. Niŋ ali maŋ karaŋ, ali niŋ luwaa tiya, niŋ sariyaa tiya, niŋ alifaalu be tu la soŋ karaŋ na. Allahu akbar. ما لي براد جماح من غوايتها، كما يراد جماح الخيل باللجم. Ali maakoyi. Yala. Ali niŋ luwaa silaa ka duŋ ɲoo la. Yoo, niŋ a taata kiitiyaa la, kiitiyaa ka a diyaa ne luwaa silaa le, ite fee. Kama ɲiŋ be te ɲaameŋ. Maa ɲiŋ ko luwaa silaa be a la koodaa kono. Fannee jaŋ fo, comme Gambia, comme ɲiŋ, niŋ i ko siimaŋ tilimoo. I ye a loŋ moolu la diinoo fatata, hani i bee be diina kiliŋ, i la mooyaalu fatata. Wolu le ye kuwolu warandi ɲoo ti. Ntolu la tili jii jaŋ. Ate ɲiŋ Senegal bankoo, Gambia, Guinée Bissau, ntolu misilimoolu. Fo ŋa ɲoo denke Lajine Mali. Kuu jawu fula be ke la, wo mu jaŋ kuu jawu baalu le ti, dolomoo niŋ musoo. Doloo, sunkuroo. Inna lillahi wa inna. Sewo suboo. Bari i si naa misilime bankoo le, fo Araabu bankoo niŋ moofiŋ misilime doolu. Hani i sunta i si soŋ te doloo la. Hani i hijira i si dolo baaroo ke ka doloo miŋ. Hani nte maŋ a loŋ fo m bee maŋ deŋ sariyaŋ ke, haa, ntolu walla jaŋ de doloo niŋ sewo niŋ musoo mu kuu jawu baa le. Wuliyaa de i si wolu fo le tapaleyaalu. Walla ka moo faa. Haa, ntolu la jaŋ wolu mu kuu jawu baa le ti. Ɲiŋ kuu baa naa nuŋ. Wo m banta salibaliyaa. Yoo, baa doolu si a je wolu moo muta feŋ ti, sunkuru muta. Doolu moo muta feŋ ti, i ye a muta la adoo. Yoo, safo luŋ daŋ. Saayiŋ, ɲiŋ fula la luwaasi diŋo. A ko a ye wo niŋ sunkuroo muta. A ko a je sunkuroo ka doloo miŋ buŋ kono. A ko, m maŋ lafi noo la n na suwo kono jaŋ. Kana sunkuroo naati, a ko a ye sorry, sorry, n te a ke. A ko, yaara a be a deliŋ kaŋ, a ka a jiibee. A naata a je ko, a ko a ye n duŋ ŋa ɲiŋ fo n ye kotenke, a fele sunkuroo ka dula jaŋ. A ko a ye sorry. Siiɲaa sabanjaŋ, a ko a ye ko, muna niŋ melemeleŋo taata m bedoo kono, niŋ a ye feŋo tomboŋ, a kana taa la dinkuroo kono. A ko melemeleŋo la ɲoo kesoo. A ye misaaloo fo suutee. A ko a dunta a la dinkuroo kono. Wala niŋ a ye sunkuroo taa siloo kaŋ, niŋ i bi naa la buŋo kono. Biriŋ a tambita kotenke, suutee ye a fo a ye, i loota ɲoo ke la. A ko a ye ko m be a ke la ta, a ko a ye ite, nte le siyaata ite, i ke, nte ke. Ite kiliŋ musu saba le be i bulu. I ka ɲoo fo le, i ko, luŋ luŋ, musu doo be duŋ na, doo be bo la. I niŋ i kela. I ɲoŋ kewolu mu nte fanaŋ. Musu te nte bulu, saayiŋ niŋ ŋa sunkuroo soto, n ko n na a be ne, i ko n na, a ko a ye ko jaŋ ne mu. Melemeleŋo ka a samba la dinkuroo kono. I taata police, i ko police la doo kono. I ye a loŋ luwaa to, luwaa maŋ jee noo soto, niŋ a maŋ ke boyinkandiroo. Sunkuru muta niŋ futuu musu muta, luwaa la feŋ te i to. I maa niŋ i ye moo samba luwaa to, aniŋ n na musoo be, aniŋ ko i ka a fo le ko luwaa ka le kaŋ. Parce que i moo bula luwaa to. I la jee noo meŋ ti, a ye rape. Hani ite faŋo la musoo, niŋ i ye a rape, niŋ i ye a forcer, luwaa be i muta la. Niŋ a maŋ soŋ meŋ ka a rape. Ŋa taa bundaa doo to, ali maŋ ɲaa tiliŋ karaŋo la, في فسخ الكراء وعطل البيت وعدمه. Haa, في فسخ الكراء, saayiŋ luwaasee ɲiŋ, i ye i ɲininkaa ɲiŋ kuu doolu la le, ali ko wo te luwaasee tiɲaa la. Kaari faata le, doo le faata. Walla kaari ka jika jawuyaa niŋ moo tooroo. Hani bii mansa le be diyaamu la, bari luwaasee te tiɲaa la, agreement o te tiɲaa la. Kaŋo jiibee. Yoo, saayiŋ niŋ buŋo, luwaasee te tiɲaa, وعطل البيت, buŋo tiɲaata le de. وعدمه, buŋo boyita le. Luwaasee, a be boyi, a be tiɲaa fo a te tiɲaa. Yoo. M be kitaabu kiraayi duuru wala araadi. Luwaasi bundaa m be wo le to koridaa niŋ bankoo la. M be a kaŋ mujalladu sabanjaŋo, mujalladu sabanjaŋo Mudawana Kubra. Sahanunu ko, Ibn Kasim ko, Maliki ko. قلت, n ko, أرأيت إن تكريت بيتا من رجل فعطل علي البيت في الشتاء، أيكون لي أن أخرج أم يجبر رب الدار على تطين البيت؟ Haa? Ɲininkaaroo le mu de. أرأيت, muŋ ne je, إن تكريت بيتا, niŋ ŋa buŋo luwaasi. من رجل, moo, ŋa a la buŋo luwaasi. فعطل علي البيت, buŋo taata tiɲaa, في الشتاء, sanjaanoo waatoo. Buŋo taata boyi, buŋo tiɲaata, walla kara doo boyita, walla a tiɲaata. أيكون لي أن أخرج, m be finti la le baŋ, baa i la buŋ luwaasee. Ɲa, sanji kiliŋ, fula, saba, walla nte be sanji, m be mee la jaŋ ne, janniŋ m be fansi kodaa soto. Wolu la nimoloolu janniŋ ka seŋ. N be luwaasoo joo la, to n be ŋa saŋo joo, wolu la sanji. A fele buŋo naata tiɲaa. N be bo la le baŋ? Am yujbar rabbu dar. Fo koridaa tigi ye bo le forcé la, ala tatyini baytika, birikoo, komi niŋ jaŋ boyita, i ye jaŋ wulindi. I be ite le forcé la fo nte be bo la. Ko Ala ko in tayyanahu rabbul bayti fal-kira'u laka lazim. Wa in aba an yutayyinahu kana laka an takhtayira iza kana qatluhu dararan bayyinan. Wa la yujbaru rabbu dar ala an yutayyinahu illa an yasha. Saayiŋ ite be buŋo kono, buŋo naata naa tiɲaa ɲiŋ samaa kono. Ɲiŋ kuŋ jaamari, ɲiŋ sanjaa nooma. I ye a loŋ toŋ bii tili kandoo i si laa noo bundoo kono. A niŋ a karadoo boyita, walla a karadoo farata toŋ bii. Bari samaa, niŋ sanjaa nooma, simaa be duŋ na i kaŋ ɲaameŋ, i te tu noo la jee, niŋ i maŋ woto wulindi. Saayiŋ biriŋ wo dulaalu tiɲaata, saayiŋ ate le be bulokoo kosi la. Ite le be finti la baŋ? Aniŋ fo buntiyo be bulokoo kosi la, a ye wulindi baŋ? A ko, niŋ buntiyo ye bulokoo soto, a ye a wulindi, i be tu la jee le, i la luwaasoo continue. In tayyanahu rabbul bayti, niŋ buntiyo birikoo ke. Fal-kira'u laka lazim, hani bii luwaasoo ali be continue la. Wa in aba, niŋ a balanta, an yutayyinahu, a ko ate te bulokoo wulindi la. Kana laka an takhtayira, i si finti. Iza kana qatluhu dararan, niŋ a la tiɲaa tooroo be a la, bayyinan, toora faramansaŋo. Saayiŋ i te tu noo la wo maakono. Finti. Wa la yujbaru rabbu dari ala an yutayyinahu illa an yasha. Koridaa tiyo le, i te a forcé la. Niŋ a ko i be ɲiŋ buŋo dadaa la ɲiŋ na, a te bo la jaŋ. Fo niŋ a faŋo lafita. Qala Sahnun at-tatyin wa kansul marahid mimma yalzamu rabbal bayt. Sahnun ko tatyinu, niŋ jee boyita ka birikoo wulindi jaŋ, ka fensoo wulindi, jonkoŋo wulindi, moo karadoo meŋ boyita ka a wulindi. Wa kansul marahid, aniŋ jonkoŋolu ka i dadaa, ka i fita. Mimma yalzamu rabba dar, koridaa tiyo le mu ti. I maa niŋ kamoo faata, i ka koridaa tiyo le kumandi. A ye de. Bari saayiŋ saayiŋ i bi taa i kuu la jonkoŋo ka jee kuu teŋ. I ye a tambita a bundaa la le. Wo be koridaa tiyo le kaŋ fo. Fensi dadaa niŋ dulaalu seti seti loŋ. Fo luwaasiraa la. Aniŋ ko doo be i la buŋo kono, wo te ke noo la tiɲaa kaatoo de, fo i maŋ fitarilaa ti de. Fitaroo be ite le kaŋ. Kolutuŋ ko, Sahnun be diyaamu la. A ko Ibn Kasim ko Maliki ko. Wa yakunu lil muktari an yutayyinahu min kira'ihi. Fo duŋ saayiŋ, i si a dadaa noo, i birikoo wulindi, i la luwaasi kodoo to, a ye bo ɲiŋ bala baŋ. Wa yaskunu min kira'i, wa yaskunu fi qawli Maliki, Maliki la kumoo to, a ye sabati koridaa. Qala ko la, laysa zalika lahu, a niŋ a kana wo ke. Kama niŋ i koota saayiŋ, i ye a dadaa, i ye a dadaa kodoo meŋ na, wo ye bo kara joo to, a ko hani. A fo a ye, niŋ a maŋ a dadaa, i ye bo jee. Bari ite te a dadaa la, wo joo ye bo kara joo to. Kolutuŋ ko ara'ayta, muŋ ne jee, in ista'jartu daran, niŋ ŋa koridaa luwaasi, fa saqata minha ha'itun, lansaŋo boyita, fensoo boyita. Aw baytun, walla buŋ, aw saqata dar, walla koridaa bee le boyita. Fa qala rabbu dar, koridaa tiyo ko, ana abni ma saqata minha, daameŋ to boyita, m be jee loo la. Aw la abni, walla n te taa loo la, allazi saqata min al-ha'iti, meŋ boyita fensoo la. Qad kashafa ani dari, a ye koridaa wo a ɲari le de. Yakunu ala rabbi dari, fo a be koridaa tiyo kaŋ, an yabniya, a ye a loo baŋ. Fi qawli Maliki, Maliki la kumoo to, am la, walla i te wo fanaŋ forcé la wo loo la. Qala ko laysa ala rabbi dari, a maŋ ke koridaa tiyo kaŋ, an yabniya, a ye a loo, illa an yasha, fo niŋ a faŋo lafita de. Fa in inkashafa min ad-dari ma yakunu dararan, niŋ meŋ boyita koridaa to ɲiŋ fensoo ye tooroo naata alal muktari, luwaasilaa le kaŋ. Qila, i ko lil muktari, luwaasilaa, in shi'ta, niŋ i lafita, faskun, sabati koridaa kono, a tara fensoo be boyiriŋ. Wa in shi'ta, niŋ i lafita, fakhruj, i ye taa dulaa doo ɲiniŋ. Wa lam yujbar rabbu dar, koridaa tiyo te forcé la ala ɲiŋ na an yabniya, a ye jaŋ loo. Illa an yasha, fo niŋ a faŋo lafita jee loo la. Fa in banaha rabbu dar, niŋ koridaa tiyo ye a loo fi baqiyati min waqtil kira, luwaasi maŋ baŋ, a ye koridaa, a ye jee dadaa. Wa qad kana al muktari, a tara luwaasi ɲininaa keta, kharaja, a fintita, lam yakun alayhi ruju' li itimami ma baqiya. Woto saayiŋ ka a fo ko haa, n na koridaa tiyo ka a te jee dadaa, walla a maŋ a dadaa, niŋ a fota nte fele tara buŋo ɲiŋ. Saayiŋ a fele a be jee dadaa kaŋ, woto m batu ŋa muru, aniŋ wa in kana ma, muroo te i kaŋ jee. Wa in kana ma in hadama minha, niŋ meŋ boyita jee, ma la yadurru, komeŋ dulaa doolu boyita, wo te luwaasilaa toora la. Bi sukna, ka sabati jee, al muhtara fiha, luwaasilaa la sabatoo jee. Wa lam yabun zalika rabbuda. Koridaatiyo maŋ naa jee loo fanaŋ, bari wo to be kidoo juroo samatoo le to. Meŋ boyita, a be jee kidoo si kuma, a te jee kidoo si kuma. Biriŋ koridaatiyo maŋ naa jee loo, lazima al muhtara, lajimeta, a waajibita ɲiŋ ma de, kilaanoo, luwaasilaa. An yaskuna, a ye sabati koridaatoo, bari daa to boyita, a maŋ ke toora. Wa lam yakun, a maŋ ke yanqudul ijar, luwaasoo te janjaŋ noo la de, wa la yakhruju minha, wo te ate fendindi koridaa kono. Wa la yuz'anu min al ijari li zaka shay'un, wo te feŋ bondi wo to, luwaasoo kodoo talaa. N ka kemoo meŋ joo aniŋ te. Illa an yakuna qad kana lahu fi zalika sukna. Fo niŋ wo tarata a ye a la sabatoo jee, aw mirfaqun. Fa yu'da anhu min al kira qadra zalika. Fo niŋ de, wo ye feŋ ne bo sabati ɲaa to, a niŋ a la hinanteyaa to, a niŋ a la tara ɲaa to. Wo to i si doo talaa luwaasi la. Allahu akbar. Qultu, Sahnunu ko, Ibn Kasim Malik ko, fa in kana, niŋ a keta, qad iktara dara, a ye koridaa luwaasi, 10 sinina, sanji 10 ne la. Falamma sakana shahra, biriŋ a ye kari ke jee, wahidan, kari kiliŋ, tahaddamat dar, koridaa boyita. Yakunu lahu an yabniyaha min kira hadhihi 9 sinina wal 11 shahran allati baqiyat. Saayiŋ fo a si koridaa loo noo baŋ, ɲiŋ sanji 10 kari kiliŋ, kari 9, sanji 9 kari 11, wo maŋ dati, kari kiliŋ jee boyita. Saayiŋ ye wo joo la kodi baŋ laha. Fo a si wo luwaasi kodoo ke jee looriŋo to baŋ. Allati baqiyat min, wa in ihtaraqa bina'u dari kira kulla, hani a tara ko wo be a bee baŋ na, kodoo bee baŋ na. Niŋ i ko i be ɲiŋ buŋo loo la a ɲaama de, ɲiŋ sanji 10 luwaasi kodoo, wo bee be duŋ na jee la. Saayiŋ, kara ko la yakunu lahu an yabniya, aniŋ i kana a loo. Wo i ka a loo, i si a fo a ye ko, n siita niŋ a diyaata i ye, faskun, i ye tara jaŋ. N siita niŋ a diyaata i ye, fakhruj, i ye bo jaŋ. Illa an yasha'a rabbuhu, fo niŋ koridaatiyo lafita, an ya'zana lahu bizalika, a ye soŋ wo la. Komeŋ saayiŋ, ɲiŋ sanji 10 kodoo bee duŋ a to. Saayiŋ janniŋ sanji 10 to, i te kalla joori ke la. Fo, bari niŋ wo nte, a te a loo la. Wa laqad su'ila Malik, Malik ɲininkaa rajulun, moo la, yaktari al arda, a ye bankoo luwaasi 3 sinina, sanji 3. Wa qad zara'a fiha, senoo ke jee, fataghuru aynuha, jiiɲaa naata jaa. Jaŋ, jiyo le be looriŋ jaŋ. I ye a jaŋ luwaasi a bala sanji 3 puru senoo, jiyo naata jaa. Wa ya'ba rabbul ardi, bankotiyo balanta an yunfiqa alayha, puru a ye jee dépense. I ye a loŋ doolu be jee, jaakali paa jaaka, m bee dulaalu be jee. I ka tili kandi senoo ke jee, jiyo ka tara jee. Bari i ka jiyo puru ka a mala be. Masoŋ ka jiyo bondi naŋ baa kono ka a selendi. I lafita a la ɲaameŋ, niŋ i lafita a dandaŋ, niŋ i lafita a ke ɲaameŋ na, i ye a loŋ a moolu. Wo le ite fanaŋ duŋ ɲiŋ ne ke noo luwaasi la. Sanji 3 ali be a kaŋ ne jiyo loota. A ɲaŋ na jii jooraŋo meŋ poroto jiyo kondi a maŋ naa wo ke. Qala, a ko lil muktari, luwaasi ɲininaa, an ya'mala fil ayni bi kira'i sanatihi tilka. A ko saayiŋ, jiiɲaa, i la ɲinaŋ fele, fara dookuwo siita. Nte te boholo masoŋ, nte te a didaa noo la de, wolu le jene to. Saayiŋ, a boŋ, a te a ke, wa laysa lahu an ya'mala fiha bi akthar min kira'i sanati wahida. Wo la saayiŋ, bari sanji 3 ali wo to. Ali ye a datu de ɲiŋ jiiloo naata ke. Saayiŋ i si kala sanji kiliŋ de la. Niŋ a maarii ko saayiŋ, i be n joo la meŋ na luwaasi la. Aduŋ a didaata. Fama amila fil ayni bi kira'i sanatin wahida. Niŋ a naata meŋ duŋ kodoo to sanji kiliŋ konto, fa zaka li rabbil ardi allazi akraha lazim. A ko, koridaatiyo, bankotiyo meŋ a luwaasi a ma, a lajimeta a ma. Wa in zada ala kira'i sanati fa huwa mutamatti'un fi zalik. Wa laysa kazalika dur. A ko, niŋ i naata a fo i be sanji 2 bee le didaa. Wo to saayiŋ sanji kiliŋo meŋ i ye a fo, sanji kiliŋ ye wo le, sanji kiliŋ didaa, niŋ jaari siita i ye sanji doo didaa. Bari niŋ wo nte niŋ i ye sanji 2 bee didaa, wo to i ye a so sanji kiliŋ doo le la. Bari niŋ i ye sanji kiliŋ didaa, wo niŋ luwaasoo kuŋo tembeta, wolu la too tuta, i be wo too didaa koridaatiyo la, faratiyo la. Wa laysa kazalika dur. A munta niŋ koridaa farata. I ye a loŋ ko koridaa i te a didaa. Bari faroo i si wo didaa. A boholoo naa i jene to. Qala, a ko, Qala li Malik, Malik ko, kadhalika al-mu'amalatu fi shajara. Yiroolu fanaŋ la kuwo be teŋ ne, niŋ i niŋ moo denta dookuwo la. Iza saqahu. Niŋ i ye kaadini boyi boyi taa, i la kaadinoo topatoo jee, sinina, saŋolu la musammata, ali ɲoŋ toolaa. Fastaghara ma'uha, jiyo naata jaa, problème sotota jiyo la. Lam yakun lil musaqi an yunfiqa alayha. I la kaadinoo boyi boyi, wo te jiyo topatoo la ka a fo borehole masiŋo ti, ate be masiŋo saŋ na. Illa qadra ma yusibu sahibul ardi min as-samarati sanatahu tilka. Niŋ i be kodoo bo la saayiŋ, niŋ ite borehole masiŋo saŋ haa, ɲinaŋ ɲiŋ ka jelu le soto saŋ wo saŋ. Niŋ a daŋ ko borehole masiŋo be siyaa la wo ti, aniŋ de. Fo niŋ a be tembe la. Baa a ka meŋ soto a to a bee te joo la wo la. Saayiŋ niŋ i taata siyaa bulu. Wa qala Malik, Malik ko fi rajul, moo la kuwo, yaqtaridu al-arda, comme niŋ i ye moo taa luwaasee la, i la kaadinoo to, jooroŋo naata naa tiɲaa, kaadinoo tiyoo be a ke la. Bari meŋ be a dookuu kaŋ, niŋ wo ko a be a ke la, sanji kiliŋ taa jooroŋ konto a kana tembe. Yaqtaridu al-arda. Fa yaghuru ma'uha, jiyo naata naa jaa. Aw tanhadimu bi'ruha, walla koloŋolu boyi. Fa ya'ba rabbul ardi, kodoo tii balanta kaadinoo tiyo. An yunfiqa alayha, a ye dépense ke koloŋ niŋ bohololu to, aniŋ jeneretolu. Aw anna lil muqtari, a be luwaasilaa le, an yunfiqa alayha, a ye dépense min ke la sanati haza, wo saŋo konto, ala ma ahabba rabbul ardi, banku tiyo fele ma, aw karaha, walla. Saayiŋ, a fele ɲiŋ banku tiyo fele. Saŋo ɲiŋ, ntolu ka kaadinoo, Ala ye kaadinoo le be a bulu. Ntolu ka na baŋ bondi ne feŋolu kiliŋ. Saŋo. Ala, moolu karanta, i si profiter ɲoo la. Karambaliyaa, ntolu le moo feŋ society. Misaali, a fele saayiŋ saayiŋ de, nte bankoo kaŋ jaŋ. A fele, ŋa kaadinoo ke mayilo kiliŋ. Ŋa jiyo le ke jee haa, dandaŋ saa doo. Saayiŋ ntolu la jaboolu, lafita jaboolu ke la haa. Haa, lafita fo, i ye a loŋ, wo be daa nte fanaŋ la, a be daa nte, i la jaba fewo. Yiri kontoolu meŋ be n daa fee, ne lem noo. Moo wara baake foloo. Ate tolu la jaboo tora, ate nte la, a si nte lem noo nafaa. Wo mu banto, nte taa mu kajuwolu le ti, wolu maŋ sii foloo. Ali si ali la tiya fewolu ke noo jee, ali fara fewolu ke jee, furuto baŋ, walla dulaalu mennu ka a ke luwaasee. Saayiŋ a fele boholoo, wo le be jee le, bari saayiŋ, niŋ moolu ye i la tili kandi feŋolu taa, i ko i be i faŋ nafaa la wo la. Saayiŋ boholoo jiyo kaŋ, i ko ali be kallaŋ joo la ɲiŋ naŋ kamma. Saayiŋ ɲiŋ tili kandoo joo mu, karoo kaŋ ali be wuli kene dii la. Saayiŋ a fele moo 100 be jee haa. Saayiŋ i naata boholoo naata naa balaŋ. I ko masiŋo tiɲaata meŋ ka jiyo sere. Saayiŋ kaadinaa tiyo masiŋo, yaa ite masiŋo tili kandi jiyo la tombi. Kaadinaa tiyo masiŋo doo ko, nte maŋ masiŋo saŋ noo de. Saayiŋ wo to ɲinaŋ, n ka meŋ soto jaŋ, masiŋo daa mu jelu le ti, aniŋ wo tembeta haa. Ali ŋa masiŋo buŋ. Ali ŋa kodoo laa ɲoo kaŋ puru ntolu la tili kandi senoo kana bayi, ŋa masiŋo saŋ. Ŋa jeneretoo saŋ. Ŋa koloŋo wura. Ŋa koloŋo seŋ. Wo si bo n na wo saŋo luwaasee la. I sonto. Aniŋ niŋ ali ye a ke maakooroo la, aniŋ ko moolu buka ɲoo domo teŋ. A naa ko kaadinaa tiyo sonto la, a maŋ soŋ, wo le be ke la. Wo le to n ko a ye a muŋ ne je, law inhadama min ad-dar. Niŋ koridaa boyita jee, allati meŋ iqtaraytu baytun. Ŋa koridaa meŋ luwaasi, buŋo fele a boyita. Kana lil muqtari. Fo meŋ ye a luwaasi n ma, aba an yabniyahu min kira'i sanati kama wasafta de. Saayiŋ i ye meŋ fo kaadinaa tiyolu la kuwo to, fara tiyolu. Fo jaŋ fanaŋ fele ɲiŋ be koridaa kono, buŋo fele a boyita fo ate si wo buŋo loo noo baŋ, niŋ wo buŋ kodoo a maŋ sanjoo la luwaasoo baŋ. Ka a la ko la aniŋ i maŋ a ko koridaa niŋ faroolu fatata. Ko duŋ ko, fa in hadama minha shurafatu dar. Koridaa la feŋ soo niŋ wolu boyita duŋ, walla a la pilaŋ. Ka a la ko shurafatu dar laysa mimma yadurru bi sukna al muqtari. Fala ara an yunfiqa al muqtari ala zalika shay'an. A ko pilaŋ doo be jee, wolu la boyoo fanaŋ, wo maŋ koridaa tiyo toora de, niŋ a be sabatiriŋ jee. Komi feŋolu meŋ na tiɲaa maŋ koridaa tiyo toora. Wo tumoo i te a fo la ko a ye a la kodoo duŋ doo to. Fa in fa'ala kana mutatawwi'an wala shay'a lahu. Niŋ ate fanaŋ naata a la kodoo duŋ doo to, a fanaŋ be maakoyiroo la. I te kodoo murundi la, a ka doo to bula a la luwaasi kodoo to. Fada. Sahanunu ko Ibn Kasim ko Malik ko Sharia. Be sama ko, Ala ŋa samara ko duwa faŋ si jiyo soto. Ala kana jiyo, a kana tambi a ye n toora, a kana dasa. Ala maa jiyo kana a waati temberiŋo la. Senefeŋolu ye kana. Hani bii fiiroolu maŋ baŋ ɲaama, bii okoose tili 6. Senoolu maŋ baŋ, ɲiŋ na jiyo la merebeti ɲaa. Ala maa tembe la, Ala maa laa kuŋ. N be sariyaŋ karaŋo la de. Doo ka tubaabu karaŋ niŋ luwaa karaŋ niŋ maralaalu karaŋ ɲiŋ lamoyi baŋ, ali ye a naa ali taa kontoyaa. Ali be a loŋ na ali ye Ala too kuyaa, ali ye kiilaa too kuyaa, ali ye Kuraanoo too, ali ye sariyaŋo too kuyaa. Ko ye moolu soto ko. Niŋ meŋ te diina kiliŋ ye, a ye naafikiyaa ke niŋ Ala de. Yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rasulihi. Ɲiŋ naafikiyaa baa le de. Ka Ala kuyandi n ye, ka Kuraanoo kuyandi n ye, ka kitaaboo niŋ sunnoo kuyandi, ka sariyaŋo kuyandi n ye. Ka n koo dii a la, ka n koo dii Ala niŋ kiilaa, sella nte ye ɲaatiliŋ ntolu le, ko ntolu le be daariŋ na Ala taa niŋ a la luwaa. Wo le keta de. Ala mu ŋa a loŋ ŋa meŋ ke. Janniŋ n be a loŋ na laakira ŋa meŋ ke. Sahanunu ko Ibn Kasim ko Malik ko qultu ko ara'ayta mana je. In saqatati daru niŋ koridaa boyita. Luwaasi koridaa. Aw ha'it walla ka fensoo lansoŋ minha wo to. Fankasafati daru koridaa waaɲaata, koridaa wulata. Fa qala rabbu dar koridaa tiyo ko la abniha, n te taa loo noo la, n te taa loo la ɲiŋ fensoo meŋ boyita. Wa qala al muqtari luwaasilaa ko wa ana aidan la abni, nduŋ nte fanaŋ taa loo la. Nduŋ a ye koridaa ŋa i bere. Ayakunu lahu an yunaqidahu al ijar, fo i be luwaasoo tiɲaa loo la le baŋ? Saayiŋ luwaasoo, ŋa meŋ fo ŋa a loo. Fi qawli Malik, Malik la kumoo to, qala ko naam, haa. Baayi meŋ keta a ye koridaa ŋa i bere, ɲiŋ ka taa dulaa, ɲiŋ ka taa dulaa. Luwaasoo jaŋ. Qala Ibn Qasim, innama farqu bayna al ardi wan nakhil, meŋ ye kenoo niŋ kaadi, tamaroolu fata. Yaghuru ma'uha, tamaroo meŋ, ali ye jee luwaasi kenoo to, faaroo jiyo jaata. Wa bayna ad-dari, aniŋ koridaa tema, tanhadimu, suukunoo koridaa meŋ boyita. Bi anna al-arda fiha zar'u dakhil, andu bankoo ɲiŋ to senefeŋolu be konoto jee. Wa fi nafaqatiha ihya'u li zar'ihi, nduŋ niŋ i ye depansoo ke, i be senefeŋolu le balundi kaŋ. Wa manfa'atu li sahibil ardi, wo fanaŋ bankoo tiyo la nafaa lemu. Wa kadhalika samaratu, yiridiŋo fanaŋ be dana fil musaqa, jiibondiraa ka meŋ jiiboŋ. Li'annahu qad anfaqa fiha mala, a la kodoo duŋ jee, a la turoolu saŋ, a la do fonkoo dati. Saayiŋ a be jiibondiroo kaŋ doroŋ puru a la feŋolu ye beteyaa, a ka kodoo meŋ soto jee, kaadinaa tiyo la luwaasi kodoo si bo jee, ate fanaŋ la balansoo si tu jee. A be wo kono doroŋ kaadinoo to jii porobuleemoo naata, ɲiŋ ka taa wo to dedaa la. Walla dulaa boyita, beŋo ka duŋ jee, i be kaadinaa feŋo tiɲaa tere kaŋ fanaŋ ka taa jee dedaa la. Wo to saayiŋ ntolu be jee dedaa la, a ye bo kodoo ɲiŋ, luwaasi kodoo. Ali be a dedaa la konti la ɲinaŋ konto. Falidhalika kana, komeŋ ko niŋ i ko, masiŋolu daa be ɲoo ɲaato, ɲiŋ borehole masiŋo niŋ wo te tiɲaa la. Borehole masiŋ doo ye niŋ i ye a ke sanji 5, sanji jamaa, a te tiɲaa la. Wo le ye a tinna wo daa jawuyaata. Bari masiŋ doo ye puru kara dantaŋ, a si wo saapu noo, wo daa maŋ jawuyaa de. Meŋ si a saapu noo, ali ye kara naani, kara luulu, wooro. A si wo ke doo baata to la tili kana kaadinaa feŋo. Ali wo masiŋ daa diimaa saŋ, ali la ɲinaŋ konto. Wo kodoo maŋ siyaa. La ilaha illallah. Li'anna al-arda fiha zar'u dakhil. Wa fi nafaqatiha ihya'u li zar'ihi wa manfa'atu li sahibil ard. Wa kadhalika samaru, yiridiŋo be teŋ ne fil musaqa, jiibondiroo. Li'annahu qad anfaqa alayha fiha malahu, a la kodoo dundi jee. Falidhalika kana lahu samarun, yiridiŋo taata wo le ye a tinna wa umira bin nafaqa, wo le ye a tinna i ko, ali kodoo ke jee le. Noŋ daali be fo le. Wa inna ad-dara laysa lil muqtari fiha nafaqa. Baayi, niŋ koridaa mu, aniŋ kaadinoo fota daa ko le fo teŋ. Baayi ite meŋ be jee luwaasi la, ite te depansi duŋ na jee. Wa laysa yaruddu sakinu bihi manfa'a ala sahibi dari illa dararan alayhi fi nafaqatihi. Yoo, niŋ i ye tula kodoo dundi jee, koridaa tiyo fo niŋ i ye a toorayandi, i ye a bo a la kodoo to, wo le ye a bamburindi kaŋ. Wa habsu darihi an aswaqihi, i ye koridaa muta ka bo a marisoo to. Wa hadha farqu ma bayna ad-dur wal aradina. Ɲiŋ ne koridaa niŋ banku kenoo, kaadinoo niŋ faroolu fata. Allati fiha zar'u, senefeŋolu be meŋ to aniŋ naati feŋo. Qala Ibn Qasim. Wala moolu ɲaa tiliŋ karaŋo. Ibn Kasim ko, ومن هضمة العين, niŋ daloo le boyita, faaroo, jii ɲaa daloo. Wo le biri walla koloŋo boyita. قبل أن يزجر, janniŋ i ka siñefeŋo dali. ثم أراد, a lafita, أن يفرغ فيها, ka kodoo dundi كراسا, sanji doo, لم يكن له ذلك, wo te daa la. وكان بمنزلة الداء, saayiŋ a niŋ koridaa be place. Saayiŋ ali ye kenoo fo le, haa, ka a dii noo. Saayiŋ ali ye ɲiŋ fo ko ali bi naa ɲinaŋ tere kande kewo ke, haa. Saayiŋ ali ye a luwaa seebee fo, haa. Janniŋ ali ka ali la feŋolu sii, ali ka dookuwo dali, koloŋo boyita. Kolontewo ka taa dadaa noo. Woto saayiŋ hani ali maŋ dookuwo fo le ka, wo ka muna koridaa koto ke le. Saayiŋ hani i maŋ i la kodoo dundi jee, hani i maŋ duŋ jee. وإنما الذي أمر مالك فيه بالنفقة, Maliki ye yaamari si la kodoo duŋ meŋ to, إذا زرع, niŋ senoo datita. وسقى المساقي, ali jiibondiroo, jiibondoo dati. Niŋ a kuntuta teŋ feŋo be tiɲaa la. وهذا وجه ما سمعت من مالك, fo ŋa ɲiŋ ne moyi Maliki la jee ɲiŋ siifaa ti. وبلغني عنه, ŋa ɲiŋ ne moyi a la, meŋ futata n ma. كما فسرت, ŋa a fasari ɲaameŋ. قال سحنون: جميع الرواة على هذا الأصل، لا أعلم بينهما فيه خلافا. Sahanuni ko n be meŋ ye a fo Maliki ma, i ye a fo teŋ ne. Ali be wakiiloo niŋ sabaroo taa kaŋ. Ali be sondiŋ ko bee ɲaŋ na ke la. Ali sonta ko sariyaŋo ɲaŋ na taama la. Fo ali te a kalama meŋ ka fo. وكالصراط وكالميزان معدلة، فالقسط من غيرها في الناس لم يكن. قلت, n ko, أرأيت, muŋ ne ti, إن سقطت الدار, niŋ koridaa boyita. والذي أكراها, meŋ ye a luwaasi, غيب, a te jaŋ. كيف يصنع هذا الذي اكترى؟ Saayiŋ a be ke la ɲaadii le ɲiŋ meŋ luwaasi? قال, a ko, يشهد على ذلك ولا شيء عليه. I si seedoo ke a la, donkoo te a la. I be luwaasi koridaa meŋ to, biriŋ i bota jee a boyita. Seedoo le soto. قلت, n ko, أرأيت, muŋ ne je, إن اكتريت دارا, niŋ ŋa koridaa luwaasi. هل ينقض الكراء, fo luwaasi be tiɲaa, فيها, wo to, شيء من غرر, komeŋ a maŋ koyi, wo be n na luwaasoo tiɲaa baŋ? Wo koyi baloolu, neeneelu be meŋ to. قال, a ko, لا, إلا أن تنهدم الدار, fo niŋ koridaa boyita. أو ينهدم منها ما يضر, walla feŋ boyita meŋ be tooroo ke, بساق, sabatilaa la. فيكون مستأجرا يتركها, wo tumoo la kiliyaanoo be a tu la jee. إن أحب, niŋ a lafita, فإن بناها صاحبها, niŋ a maarii ye a loo. في بقية وقت الإيجار, waatoo maŋ baŋ, luwaasi kodoo doo waatoo maŋ baŋ, luwaasi agreement. لا يلزم المكتري كراء ما بقي من وقت الإيجار. Saayiŋ a te laazimi la luwaasilaa ma de feŋ luwaasi meŋ tuta wo ijaara waati, ye a tombi i bota la, kontoŋ bi taa la, i be a loo kaŋ i te naa murundi naŋ. Murundiŋo te waajibi la i kaŋ. وكذلك سمعت, ŋa a moyi. قلت, n ko, أرأيت, muŋ ne, دارا, kodoo, استأجرتها, ŋa a luwaasi. فخفت, n silanta, أن تسقط علي, a kana boyi n kaŋ. أيكون لي أن أناقضه الكراء, fo silaŋo be n duŋ na la ŋa luwaasoo bayi? قال, a ko, إذا كان البنيان مخوفا, niŋ loo buŋo la kuwo be silaŋo daa to, فلك أن تناقضه, wo tumoo i si luwaasoo bayi noo le. قلت, n ko, وهذا قول مالك, Maliki la kumoo? قال, a ko, هذا قول مالك, Maliki la kumoo le. Ɲiŋ maŋ koyi. Sikoo be ɲiŋ. Ye a loŋ tombi doo be jee, moolu, siiɲoolu, siinaalu, tanamaalu. Ite be ɲiŋ naŋ koridaa, ɲiŋ ne buŋo meŋ maŋ beteyaa. Niŋ i dunta jee, niŋ foɲo ɲiŋ a be a bee jaŋ, a te ke la. Yoo, wo nambara kuwo siifaa de, ite wo taa la de. Bari niŋ a ko i ye ko tooɲaa ɲiŋ maŋ beteyaa. Niŋ a te beteyaa la bo jee. Ahaa. Niŋ a te beteyaa la bo jee. Niŋ a te beteyaa la bo jee. في الرجل يكتري الحانوت من رجل ولم يسم له ما يعمل فيها. Moo naata i la bitikoo luwaasi, niŋ ate dunta jee a be muŋ ne ke jee, a maŋ wo fo i ye. I la daa la fele, i be bulloo la, i be bitikoo la, luwaasi la le ɲanta. Nte le fele jaŋ, nte jaŋ, nte jaŋ. Niŋ ite jaŋ, i be muŋ ne ke la jaŋ? A maŋ wo fo. Hani bii Mudawana Kubra le de. Mujallad sabanjaŋ, Kitabu Kira Dur wal Aradi. Fo kan baŋ. A maŋ wo fo, haa, a maŋ wo fo, a be ɲiŋ ke la jaŋ. Bii a be luwaasi taa. Ŋa continuer. في الرجل, moo. قلت, n ko Sahnun ko, Ibn Kasim ko, Maliki ko. أرأيت, muŋ ne je, إن اكتريت حانوتا, niŋ ŋa koridaa luwaasi. Bitikoo. ولم أسم ما أعمل فيها, n be meŋ ke jee m maŋ a fo. يجوز هذا الكراء أم لا, ɲiŋ luwaasee daa fata daa? قال, a ko هذا جائز, ɲiŋ daa to. A ko a maŋ a fo a be meŋ ke. قلنا, أفيعمل فيها وهو حداد؟ Saayiŋ a te sina la tunkaŋ kuwo ke, a te tunkaŋ naa ti, walla weldinnaalu, mennu ka newo maa, أو قصار, walla kasaaroo, bayi dadaalaalu, mennu ka kararoo ke bayi kuwo to. أو طحان, walla tuurulaa, maçon, mennu ka tuuroo ke. قال, a ko إذا كان ذاك ضررا على البنيان, niŋ a bi naa feŋ ke la jee a maŋ meŋ fo i ye. I naata a loŋ ko a be buŋo toora la, أو فسادا, walla a be tiɲaa ke la, hani a be birikoo tiɲaa la. فليس له أن يفعل, a te wo ke jee. A maŋ a fo i ye a bi naa meŋ ke la jee. Ali ye luwaasee agrément loŋ. A ko haa. Bari niŋ a naata feŋ dati jee a ko a be meŋ ke, a be buŋo toora la, a te taa. وإن لم يكن ضررا على البنيان, niŋ a te buŋo toora la, فله أن يعمل ذاك في الحانوت, a si wo ke noo birikoo to, hani a maŋ wo fo i ye ko m bi naa wo ke. وإن كان قد اشترط المبتاع, niŋ luwaasilaa ɲiŋ sarata على رب الحانوت, birikitiyo kaŋ, أن يعمل في الحانوت حدادا, bari niŋ a ko nte mu moo ti, m be tunkandoo ke jee. أو قصار, walla m be bayoo le ke la jee, waafilaa, أو طحان, walla karalaa le mu, walla m be tuuroo le ke jee. وكان ذاك ضررا على البنيان, wo duŋ be buŋo toora la. فله أن يعمل ذاك في الحانوت وليس لرب الدار حجة من قبل أنه قد أكراها منه. Haa, niŋ a ko i ye n diimaa de, i ye a loŋ wolu fanaŋ ka buŋo soto. A ko tuurulaa niŋ feŋkelaalu, wolu fanaŋ ka buŋo soto, karalaa. Niŋ a ko ko a te ke wo la, i sonta. Saayiŋ de hani a be i la buŋo feteŋ feteŋ, i te balaŋ na, baa i ye a fo i ye. وقد سمى له المبتاع ما يعمل به وقد رضي بذلك. Ate ye a fo ne, nte mu tunkaŋ naa, m be wo le ke la jee le. I sonta. N duŋ ye a loŋ ko lipu lapo ne lipa kaŋ. Haa, niŋ a meeta, a be kalla buŋo feteŋ na de, walla i tuuru kaŋ, walla karalaa la masiŋ. Bari i ye a fo ne i sonta. Haa. Woto i sonta, hani a be buŋo toora la, i be tu la sondiŋ ne. قلت, n ko أرأيت, mun ne jee, إن أكرى حانوته, niŋ a la luwaasoo ke, a la bitikoo a ye a luwaasi, من رجل, moo la, فإذا هو جزار, i ye a loŋ wo mu busoo le ti. Suboo, meŋ ka suboo maa. أو قصار, walla bayi karalaa le mu. فنظرنا, ŋa a jiibee, فإذا هو لا يضر بالبنيان, a la buseyaa, wo maŋ buŋo toora, aniŋ a la kararoo. إلا أنه يقذر الحانوت, a be jee nondi la le. I ye a loŋ yeloo niŋ fenkoo, moolu be jee be kalla noo la, a be salte la le. فقال رب الحانوت, birikitiyo ko, لا أدع يقذر علي حانوتي, a kana n na birikoo nondi. قال, a ko يمنعه, a si a bali, إذا كان عمل المتكاري مما يقذر عليه جدارات الحانوت. Saayiŋ de atolu luwaasilaa be meŋ ke kaŋ, i be n na bumbaloo bee nondi kaŋ, i be a bee saltendi kaŋ. فإن هذا يقع فيه على رب الحانوت ضرر في الحانوت. Wo duŋ be n toora n na bitikoo to le. A si i condemn noo le. وقال سحنون إذا كان العمل, niŋ baaroo ke, في الحانوت, bitikoo to, بعضها أضر من بعضها, i tooroo warata ɲoo ti, وأكثر كراء, luwaasoo siyaata ɲoo ti, فلا يجوز الكراء, luwaasoo te daa la, إلا على شيء معروف, fo kuu meŋ lonta, يعمل فيه, i ka meŋ ke. وإن كان لا يختلف, niŋ i te ɲoo waali la, فلا بأس به, kasi te a la. A si ke noo tooroo be a la, bari tooroo te wara la. Bari fanaŋ moolu ka suula, fanaŋ ye a soto la moolu kono. Bari so, fara boolu to. Aniŋ masiŋo to ka ke marché to. Bon. الله أكبر. الله أكبر. N ko ali be sabari le. Sabaroo niŋ ɲiŋ makeŋo. Wakiiloo, ali be a kaŋ. Ali sabari, ali wakiiloo. Ali sabari niŋ wakiiloo. Wo koolaa, الدعوى في الكراء. Haa, i ye ɲoo sabari luwaasee to le. Aywa. Ali niŋ sabaroo. Ali niŋ sabaroo. A ko i ko, aha. Aha, a maŋ moolu ɲaatiliŋ karaŋo la. Misiimoo duŋ, ali maŋ misiimoo ɲaatiliŋ karaŋo la. A maŋ i wakiili. Ŋa a loŋ saa ali sobita. Ali laata, ali dankeŋ ko Baa Gawusu ka kumoo meŋ fo teŋ, karaŋo maŋ daŋ kawandoo niŋ saloo la. Ali sobita, ali laata, ali dankeŋ ko muamalaatoolu be jee le, aadaatoolu be jee le. Ɲiŋ koyindoo jiibee. Alaa fo Baa Gawusu abaraka. Ɲiŋ karandiŋ-ɲaa niŋ koyindiŋ-ɲaa la, aniŋ wakiiloo niŋ saayoo, aniŋ kompeeyaariŋ, sariyaŋo niŋ n na adamaa niŋ n na luwaa, aniŋ n na mooyaa yaara. Komi bii de luwaa be laariŋ kaŋ ɲaamiŋ mu misilimoo ti, hani sariyaŋo ɲaŋ na laa la duniyaa kaŋ hani mu kaafiroo ti. Allahu akbar. Haa, ye a loŋ ali ka meŋ fo. Haa, m bee, jaŋ bee maŋ ke diina kiliŋ, haa. Duŋ misilimoo duŋ siyaata jaŋ. N sonta luwaa laata n kaŋ niŋ n na misilimoo siyaa. Denno, kaafiroo hani dinaa wo le siyaata niŋ ŋa duniyaa bee kafu ɲoo ma. Bari luwaa, sariyaŋo le ye bee fee bo misilimoo kaafiroo. Ɲiŋ jiibee meŋ fo luwaa si ko. Ŋa a fo Sahanuni abaraka, Ibn Kasim abaraka, Maliki abaraka, Muhammad Rasul abaraka, Ala abaraka. تبارك رب آمن به بائه، وأهدى إلينا رحمة من سمائه، رسول شفى أدواءنا بدوائه، جزى الله خير الناس خير جزائه، فآثاره أنوارها تتبع. Ala abaraka. Forumoo duŋ ke, Ala baraka la tuka, Ala baraka. Ka doŋ doo la muŋ sanji 7 la luŋ wo luŋ muŋ too waati. Niŋ i maŋ baraka i te wo noo la. Ali ye Ala kanu, ali ye kiilaa kanu, ali ye forumu, ali ye londoo kanu. Ɲiŋ kanoo be ke, Alamaa Ala ye n naa bee kanu. Siimaa koro Ala ye n naa duŋ arijana. Ka ɲoo suula, ka ɲoo, ka ɲoo ɲininkaa, i ye jumaa le mu Baa Gawusu ti. Meŋ ye moolu karandiŋ kiilaa jamaa, moolu suusundi karaŋ niŋ karandoo. A ye moolu farandi sonkoŋo ɲoo soŋ, ŋa taa kiilaa toolu kondo la arijana. Ŋa i niŋ baara, ŋa i je, ŋa duwaa ke. Wo tumoo, jumaa doo ŋa taa tiɲaa Ala. Mansa maa dii n ma, maa dii n faŋ, maa dii a fee. Duniyaa maŋ, duniyaa maŋ sewo, ŋa sewo. N sala niŋ moo jamaa, nooroo niŋ kulooroo sanse. Wo tumoo niŋ kiilaa ɲimaa niŋ annabiyomoolu, aniŋ bembaa daa, aniŋ a diŋ-ɲimaa toomaa, aniŋ Seyidina Abubakar, aniŋ sahaabe toomaa, aniŋ kiilaa manto, aniŋ jamaanoo toomaa, aniŋ Siyuti, aniŋ Lallumee toomaa, aniŋ Maliki, aniŋ Sahanuni, aniŋ Ibn Kasimi, aniŋ kiilaa manto toomaalu bee, aniŋ Joobo kondaa bee, aniŋ Fofana kondaa bee, aniŋ Sobeyaa kondaa, aniŋ Adamu Fofana keebaa, aniŋ a baabaa ɲimaa Folle ɲaa, aniŋ a maamoolu, aniŋ sindilaalu tambanandiŋ bee, aniŋ siiɲoolu niŋ kuu keɲoolu bee, aniŋ forumoo duŋ ke niŋ a lameelaalu. مع الذين أنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ala siyaa ka naari ko amiin. Ala be n duwaa jaabi, Ala buka jike tiɲaa. Jike maafaa Mansa, a maŋ jikoolu maafaa. Ala ye duwaa jaabi, wo tuma miiraŋ Baa Gawusu Fofana Mansa. Sobeyaa kondaa bee ye a kono. Aniŋ Mustafa Silla Teba. Ala siyaa, Ala ye maabeelaalu niŋ a jamaa niŋ a dimbaalu, aniŋ a taliboolu niŋ a la daayira ye a kono. A faamaa la siyaa, Ala ye meŋ ke a baabaa. I la duwaa niŋ n na duwaa niŋ n na duwaa. Saabantoo ma, kendoo ma, a maa bee ke muta jaaboo ti. Amiin.